Derin, büyülü bir ormanın ortasında Arin adında cesur bir çocuk yaşardı. Bu orman hem evi hem de oyun alanıydı. Arin her gün ormanın sırlarını keşfetmek için yola çıkar, ağaçların fısıltılarını ve su perilerinin şarkılarını dinlerdi. Bir gün ormanın kalbine doğru ilerlerken kötü büyücü Mortak'ın karanlık büyülerle ormanı ele geçirmeye çalıştığını öğrendi. Mortak, ormanın huzurunu bozarak tüm canlıları boyun eğdirmeyi planlıyordu. Arin, Mortak'ın tehdidini öğrendiğinde cesurca bir karar verdi. Ormanı ve dostlarını koruyacaktı. İlk adımı ormanın derinliklerinde yaşayan bilge ejderha Eldor'u ziyaret etmek oldu. Eldor, kadim zamanlardan beri bu ormanda yaşayan güçlü bir ejderhaydı. Arin, Eldor'un mağarasına girdiğinde ejderhanın gözlerinde bilgelik ve dostluk gördü. Eldor, Arin'e cesaret verdi ve ona kötü büyücünün zayıf noktalarını anlattı. Yolculuğu boyunca Arin başka dostlar da edindi. Bir gece ay ışığının altında dans eden bir grup peri ile karşılaştı. Periler Arin'e ışıklarını ve hızlarını kullanarak nasıl gölgelerde gizlenebileceğini öğrettiler. Bu yeni becerilerle Arin daha da güçlenmişti. Başka bir gün ormanın en derin köşesinde ağaçlardan oluşan dev bir canlı olan Treant ile tanıştı. Treant, Arin'e ormanın yollarını ve Mortak'ın tuzaklarından nasıl kaçabileceğini gösterdi. Treant'ın rehberliğiyle Arin ormanın en gizli patikalarını ve saklı sırlarını öğrendi. Arin bu dostlarının yardımıyla Mortak'ın karanlık kalesine ulaştı. Kale karanlık büyülerle korunuyordu ama Arin yılmadı. Eldor'un öğretileri, perilerin ışığı ve Treant'ın bilgisiyle karanlık büyüleri aşmayı başardı. Kalenin en yüksek kulesine ulaştığında Mortak'la yüz yüze geldi. Mortak, Arin'i küçümseyerek güldü ama Arin, içinde taşıdığı cesaret ve dostlarının verdiği güçle Mortak'ın karşısına dikildi. Birkaç an süren sessizlikten sonra Arin, kalbinde biriken tüm sevgiyi ve cesareti bir araya getirerek Mortak'ın karanlık büyülerine karşı koydu. Bu sevgi ve cesaret dalgası Mortak'ın büyülerini kırarak onu yenilgiye uğrattı. Orman, Mortak'ın karanlığından kurtulmuştu. Arin, dostlarıyla birlikte ormanın yeniden canlanmasını izledi. Ağaçlar daha yeşil, göller daha berrak, periler daha neşeli hale geldi. Arin, ormanın her köşesinde yankılanan minnettarlık seslerini duydu. Arin'in cesareti ve dostlarının yardımıyla orman yeniden huzura kavuştu. Bu olay ormanın her köşesinde dilden dile dolaştı ve Arin'in adı cesaret ve dostluğun simgesi olarak anılmaya başladı. Arin, ormanın cesur koruyucusu olarak yaşamına devam etti, her gün yeni maceralara atılarak ormanı keşfetmeyi sürdürdü. Ve böylece ormanın derinliklerinde Arin'in efsanesi sonsuza dek yaşamaya devam etti.